Bapak Ibu, semeton sareng sami, coba diangkat tinggi-tinggi sertifikatnya. Semuanya, jangan ada yang nggak diangkat. Akan saya hitung. Sebentar, diangkat dulu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 3.500. Betul? Udah, kalau udah diangkat gini semuanya menjadi jelas. Berapa yang sudah diserahkan kepada masyarakat, kepada rakyat. Jangan hanya simbolis-simbolis, nanti yang lain nggak diserahkan, saya yang salah. Benar ya? Karena di seluruh tanah air ini ada 126 juta yang harus disertifikatkan. Sekarang baru kurang lebih 46 juta. Jadi masih kurang banyak sekali. Kenapa di provinsi-provinsi banyak sengketa? Di kabupaten banyak sengketa tanah. Karena belum pegang sertifikat. Saya sudah perintahkan kepada Menteri BPN, selesaikan segera yang namanya sertifikat, segera juga serahkan kepada rakyat, kepada masyarakat. Tahun ini targetnya biasanya setahun itu hanya 400 sampai 500 ribu. Tahun ini saya sudah targetkan 10 kali lipat, 5 juta harus diserahkan kepada masyarakat. Tahun depan 7 juta harus diserahkan kepada masyarakat. 2019 9 juta harus diserahkan masyarakat. Karena apa? Kalau enggak sengketa, orang datang ke saya, masyarakat datang ke saya, urusannya urusan sengketa. Sengketa dengan tetangganya, sengketa dengan pemerintah, sengketa dengan perusahaan, banyak sekali. Banyak sekali karena belum pegang ini. Oleh sebab itu sekarang Bapak Ibu sudah pegang yang namanya tanda bukti hak atas tanah yang namanya sertifikat. Udah aman. Orang mau bilang ini tanah saya, bukan, ini tanah saya karena sertifikatnya ada. Benar enggak? Gampang sekarang pegang. Oleh sebab itu sertifikat itu harus tahu semuanya, berapa meter persegi yang dimiliki, letaknya di mana harus ngerti. Saya titip. Sekarang kan sudah pegang sertifikat. Tolong diberi plastik. Kalau nanti pas gentengnya bocor, nggak rusak. Yang kedua, difotokopi. Tempatkan di tempat yang berbeda. Kalau sertifikat hilang, masih punya fotokopi, ngurusnya mudah. Tuh, saya titip 2 itu. Yang ketiga, kalau sertifikat ini mau dipakai untuk jaminan di bank, ada enggak yang mau dipakai untuk jaminan di bank? Ada kan? Banyak, enggak apa-apa. Untuk agunan enggak apa-apa, tapi hati-hati. Kalau ini mau disekolahkan di bank, hati-hati, dihitung, dikalkulasi, usahanya masuk enggak, bisa mencicil, mengangsur setiap bulan enggak bunganya, hati-hati. Apalagi biasanya kalau udah punya sertifikat langsung pergi ke bank. Nih, dapat 200. Waduh, seneng 200 juta. Ya kan? Yang 100 juta beli mobil. Nah, ini mulai. Ini yang tidak boleh. Kalau ke bank dapat 200 juta, pakailah itu untuk modal kerja atau modal investasi. Jangan diotak-atik uang bank itu untuk kesenangan. Sertifikat ini bisa hilang. Nama saya Ninyoman Ayu Parmawati. Saya dari Tegal Grane Sange. Kabupaten Badung. Kabupaten Badung. Ya. Panggilannya Bu? Bu Yoga.
Bu Yoga. Ya. Bentar, namanya tadi siapa? Nama saya Nyoman Ayu Parmawati, dipanggil Nyoman. Loh, tadi Yoga kok Nyoman, yang bener. Nama anak saya Loh, panggilannya Bu? Yoga. Oh, kok Bu Yoga, sebentar. Namanya? Nyoman Ayu Parmawati. Iya, kok enggak Bu Nyoman gitu, kok mah Bu Yoga? Nama panggilan di rumah, Pak. Nama panggilan di rumah. Ya udah, pertanyaan saya dulu sebelum tadi masalah Pancasila. Sertifikatnya berapa meter persegi? Ah, nggak hafal ini. Apa? Nah, ini mau buka gitu kok. 1869 meter persegi. Bahasa cek. Nah, cek dulu. Ini di Sangeh ya, desanya, betul. Berapa tadi luasnya? 1869. Nah, keliru semua. Harus ngerti, sudah pegang sertifikat apalagi tanahnya gede seperti ini, hati-hati. 1000, diulang, 1890 meter persegi, udah, nih dipegang. Berapa tadi? 1890 Meter persegi ya, betul. Oke, sekarang Bu Yoga. Pancasila. Pancasila. 1. Ketuhanan yang Maha Esa. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. 3. 3. Persatuan Indonesia. 4. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Aduh, Badung pinter-pinter. Dah, silahkan. Ya, nggak apa-apa mana. Apa? Nah, tadi duduknya di mana? Sana duduk di sana. Nah, duduknya di mana toh tadi? Oh, di sana. Ya udah, duduk. Apa? Kok masih belum? Hah? Minta sepeda? Mau? Ya udah, diambil 1.